Buenas tardes, raza. Aquí pescando con el Black. ¿Alguna vez habían pescado una especie de esto? Díganme cómo se llaman, porque la primera que agarro. Según yo, están comiendo las cabrillitas y se pegó esta. Está muy bonita, de hecho. A lo que tengo entendido, son como albinas o así, pero según son de la suerte. Así que ahí nos vemos. Tráeme otra más grande.